Ay mga idol, mayroon tayong 2017 Isuzu Crosswind. Yan. Isuzu Crosswind 2017 model. Yan. Original paint, no issue. Matibay yung under chassis, matipid, ang diesel. Orig yung mga paint. Yan. Okay yan siya. Paandarin mo Mars. Yan mga idol. Yan. Matipid, walang kalampag, matibay mga under chassis. Yan mga idol. Yan.